warruok ma wantiere go. Hivyo wokovu ambao tuko nayo Onego ing'e en kilo marom nade. unastahili kujua mizani yake. Kose en kilo ma idhi buogi. Ama ni ile kiasi ambacho kitashuliwa. Yesu apake. Bwana Yesu asifiwe. Ko warruok ma Daudi wuod Jesse ne nigo. Hivyo wokovu ambao Daudi mwana wa Yese alikuwa naye, Warruokno endo, hiyo wokovu neno ogole e lwet dubu. ilimtoa kwenye mkono cha dubu. Moyache dubu. Hadi akararua kinywa cha dubu. To warruokno endo, Na hiyo wokovu nogole nyaka e lwet Goliath ma Gath. pia ilimtoa kwenye mkono wa Goliathi. Ko ka ok ing'eyo, Kama haujui warruok ma in go, wokovu ambao uko nayo, nengo ne tek, mbali ya dhamana, Goliath biro e odi. sasa Goliath atakuja kwako. Kikia ng'ama iting'o, Kama hautambui unayebeba, Goliath biro nyoni. sasa Goliath atakumaliza. Yesu apake. Bwana Yesu asifiwe. Agoni Nyasaye malich erokamano. Nashukuru Mungu mkuu Odokinyi masani asubuhi ya leo, ka agoko Nyasaye malich erokamano. nikimshukuru Bwana Mungu mkuu To gokinyi masani kwa asubuhi ya leo. awinjo ka wachno ne chando chunya Nilikuwa nahisi ikiwa jambo hilo linanisumbua, nikech nyaka ng'e pek ma Nyasaye mantiere. kwa sababu lazima nitambue uzito wa Mungu wangu. Kata ka jayudo pek moro, Maana nikiwa na uzito fulani, nakoni Ruoth ni nyisori na gokinyi. niliambia Mungu, kumbe ulinionekania asubuhi. To kata mana sani ayie ni intie kendo ingima. Hata sasa hivi ninaamini kwamba upo na uko hai ndani mwangu. No kata sani aonge gi pok moro amora. Hata leo sina wasiwasi yoyote, Kata yiengi ni ok anyal yiengi. sitingiziki hata kidogo, Nikech ang'eyo ng'at mating'o. kwa sababu najua yule ambaye ninambeba. To ng'atno bende nochunga nyaka e pu. Hata huyo mtu alinibeba katika uweti. Yesu apake. Bwana asifiwe. Nyasaye mondo romo gi mano. Bwana awabariki kwa haya. Haleluya. Amen.